komat atumsi itum longle phelang cherai-et ma, itum kelong nangji anvan ke cherai-et ma, ke chinilo jok ta. Aning ta siksak-olo, aning ta jangjelo, aning ta duk do-olo. Seta itum akesung aphuthak itum ining aduk dochot abang chokche. Itum akesung je theklonglo, akeso theklonglo pulotangte kopilo non keklem nangpo. La-an ta matha dam nangpo. Kopi keklem pensi kechokpo, kopi keklem pensi kechunpo. La-an kamatha pale dam nangpo. Lasi 2016 aningkan la-an kamatha pale damlo. Lasi laso kamatha pale damsi chesonglo. Kachesong ke itum akehai J.I. Kathar sir, dei. Akehai J.I. Kathar sir si itum aphan ethanlo. Sixth Schedule aron do, lapen Sixth Schedule aron along lason lason angdeng do, itum laso angdeng jongsi itum chepharanglo pulotangte bang hong pen kevang kona mana keche kebi aso amen itum ingthan me. Dei, laso abidi sore nangthansi itum chesonglo. Itum chesonglo ha 2016 aningkan pen karkum kakong long ta chesonglo. Pe ri aveset lapu-an ta riso atum nangchesonglo. Dei. Halahai ape ri aveset pen Diphu rongsopi along chesongdut ke lo thekthe atum ma, kamatha thekthe atum ma, aman apeng chinghon he atum ma, ma komat atumlo la. Kali ke dei. Aman apeng chinghon thek. Api apo don rap atum ta do. Ha komane komane bang apiso aso ta do. Aman apeng chinghon he kali chinghon. Seta khei along longle phelang kangbo. Khei kangbo pong parke pu laso kachechak un-e si klemphutlo. Pini eson keklem nangpo, chun nangpo pu apotsi chesongdutlo la-an ta. Seta Council kachari anghoi along kangni atum amek ano kangthong chekrong-et. Laso kemang kapaplengji aphan ke pini arni anta bang klemkle jo. Klemkle. Seta rat det atum sitame pini arni ke aning siksaklo, aning jangjelo, aning punglo. Te halahai aning jangje, lahai aning kipung komatlo pangrumpo kante. Dei, itum ning siksak ta dojam pulotangte la ta jakong man me dei ke. Halahai kadokave aning kithi, ning kasiksak, aning jangje, ning duk, lahai pangrumsi jakong isi paman nai. Lasi pini lapu-an itum Karbi Anglong adangpi keng pen damsi arong, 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 arong itum humrilo. Pen nanglitum akengri nangkele an abang ke ni 61 lo ke dei. Ni 61 lo pulotangte chiklo jonni ke plenglimlo dei. Chiklo jonni plenglimlo nelitum kevang. Lasi non abang ke nanglitum aphan nangkachiningri tekang ke lahelo. Ilitum laso akemang keche kebi amen ingthan nangji, parok amen ingthan nangji pu akemang along ke kadokave ta chedon sar nangpo. Elam ede eklai vet nangpo. Lapen ningje ta ningje hai ning. Komatne komatne abang ke neli dak le pupo kali. Karbi Anglong adangpi aphansi pudampo. Komatne komatne abang ke mathaji. Ne ningjedundetlo pulotangte hala mane EM nangchekdetji, komatne ason nangchekdetji pusi matha. Sang han longdundetpo puta mathaji. Seta alam athe abang lapu helo ho. Ningje haihelo pulotangte akhei si kevirpo. Lasi hala kevirsi phere meme ma, ma bang nangchekdet na pusi phere meme ma. Dei? Bang nangkangchek ke batai ko nangchekpo. Seta hala khei nangkevirlo pulotangte batai si kevirlo pulote kejutlo lake anparke. Chevang un-elo, ephong kevirlo pulotangte. Lasi halaso angdeng khei kevirvedetji aphan mola non klimsomar atum, non nangkethurmi a-ove atum. Halaso akai ahut abang ke ilitum ke longle phelang chetangte, voreng avasai chetangte, me lang chetangte pu chehangjo. A council nangcharipo bang kona mana aso, anke bang alam toi teng ateng si itum ke kedo kethak nang. Jutang jubat ta chirim longji ma longle ma ta bangsi nangthanji. Elam eki ta chirim longji ma longle ma ta bangsi nangthanji. Longle ta bangsi nangbakji. Komatne aphan pingtung pingtung te ta banglo. Pulotangte bang kengpak aber kedo helo. Pirthe along ke kereng nonai pu. Kithi pu ke batai si ve di. Di, kithi pu ke batai si ve di, seta bang kengpak aber kedo pu ke batai pharo kithi ateng pu. Lasi batai pharo kithi pente batai si thi chot memu. Lasi ilitum chesong nang, Keng pen kedam along ke kadokave ke dun turi un-elo. Di. Seta ilitum kachetu angthek ke lahelo. Hala kachesong kedam bom atum aphan netum ta chedondunlo pu abang kaningje lahelo jakong lo. Lahelo kacheraplo. Laso akeng pen kedam, laso kachesong, laso akemang along ke netum ahin pen ke chedondunlo, lapen laso kemang ke plengvek nangpo. Lahelo kacheraplo, lahelo kachesonglo. Lasi komatne komatne mathathe tahai, neke thangta thekthe neke dun ta un-edetlo pu ta mathathe tahai. Seta la kali. Ilitum hem rit pen seta dampri dampro pen ta itum chesong un. Kachedon helo kachesonglo. Akemang kapaplengji along kachedondun helo kachesonglo. Lasi itum kabor-i nangji abang lahelo, itum elam ede eklai vet nangpo. Pu atum abang ke keche kebe parok men ingthan nangji, pu atum abang ke ingthan nangne pulo tangte ladak lo anpar ke. Kachesong kali pu ke dak lo. Kemang ke klarkle, kemang kachetonte dak lo. Lasi arvi ar-e ta ilitum adet along kedo-an, itum khei isi inglong arat kedo-an ke elam ede eklai vet nangpo. Anlote kemang ke plengvekpo lake. Lasi non khei ke batai si kevirlo pulo tangte chevang thuthelo lake, rengthu un-elo pu chini lor si non keche kebe amen ingthan the tik itum chesong nangji, do or die. Thi te thi, reng te reng, thi thi bur bur ta itum paplengvek nangpo pu kaningje thip athe ke lahelo. Apor ta avelo anpar ke. Kapasik nangpo non. Lasi non laso kapasik along abang ke kadokave ta chesikdun thek nangpo lapen pasikdun thek nangpo. Lahelo. Si itum hem rit along ta, jongjung along ta kesung keboi ke kadokave ta lake dorep, chethan the puchot di. Kesung keboi ke methang methang lo, ahem along ta kesung keboi ke doreplo. Seta halaso kesung angbong ta itum ining ingthin chepangtangsi kachesong along ta ne ta asapso jerso ta kamatha apor chepidunpo pu abang ke matha nangpo. Pirthe along ke kesung ke jut un-elo di. Vangbom dambompo. Seta laso ahutsi to mo neso nesu apharman. Neso nesu apharman. Mo ephrang longle phelang thirklong nanglang pulo tangte ne ta laso kachesong along ke lamthe isi ke ningjedun nangpo. Kachedondun an ke thekji pu abang ke lake itum matha thip nangpo. Lahelo kachesonglo. Lasi lamthe ta pi-ong-elo, pini kadokave dak rong asar, rup asar, kethe keding, pi po phurun, riso nimso aklim angphar nanglitum dak kachingrum pen kachesong atum aphan aning angthin kapathedun thek, aning angthin kaparedun thek apot nanglitum kadokave aphan amutpi choro cho-ardom si lamthe tangtonkoklo, kardom. Mane pini, pini, pini. Elok po. Kevang abang, methang kematha pen itum angnung nangpaklanglo. Arjulong tangpronglo po. Ako ephong chot kali, lake patumdung ahut pen ta kedam nai ta dun. Doji. Halaso ahut ta ketong. Kethan longji lang. Than longji lang. Kepari longji lang. Lalo. Bolang po. Lapen at. Lapen halahai pini ne alam keklang, pini ning bi pari para, pini alam dosai apot ta arjulonglo bon di nangtum. Arjulonglo. Theklonglo di. Seta halahai ning biri pusi neli putekang tung do. Ilitum det longri apharman si kamatha sese apot lake naiji, chokji, nangtum lake ning bi nangne. Lahai lam klangdet pura ning bidet amat pini prat phun abang chokchedet pu di. Chokchedet pu lake. Lasi kadokave ta la ning the pen le dona, la chokji pu abang le nangtum la ning the iklo. Itum chingki ponpo, chingvai ponpo. Si itum ta rat aphan amekhri pabupupji aphan ke lake mathathelo. Kadokave ta si ning the saiselo. Lapen si itum det longri si pajok ponpo pusi mathathelo ke di. Lasi halaso akemang, halaso kamatha akar-i apot ke kaphuk dak abang ke ta abang ke hem pilo. Lasi kadokave ta ning pen le, lapen ning ding ning jon pen le. Chokji. Apor nangchet tahai ta chokji. Dei. Chok chok to lake, anpar ke kedam ji thai belo bon ko. Inut nut puta choklo. Photographer hai dei. Mane, aphon. Inut dei, inut dei. Oni, Angtong Ingti aphan theklonglo ma? Theklonglo. Angtong Ingti aphan theklonglo ma? Theklonglo. Theklonglo dei? Di, mama pala rak nelo. Oh. Pala rak nelo. Nangli Angtong Ingti aphan theklonglo ma? Oh, theklonglo. Pini si theklong chenglang ma? Pini theklong chenglang. Oh, kosonlo? Oh, langme ho. Langme ho dei. Oh, pini first lo. Oh. Theklong chenglo. Oh. Choro lo alanglitum vang apot. Oh, oh, oh. Ato nelitum ta chetong nong lo. Oh. Mesen lo song chesong apot. Ta, ta. Nelitum ta ane bor-idunpo. Kalang, kalang. Te korte jirpo. La KJKB akhei aphan council voter list along pen amen than nangji pu nanghin pen kopilo puji? Chedon ma chedonde? Neli chedonlo. Oh. Ta. Lapu netum aphan lamthe isi arjulang jo. Oni. Oh, KJKB akhei aphan council voter list along pen amen than nangji pu nanglitum chedon ma chedonde? Chedonlo dei. Oh, nangli pen ke ni? Chedonlo niklo. Oh, nangli ta putha ni? Chedonlo. Chedonlo dei. Oh. Lasi kadokave arat ta labangso council voter list ilitum separate cheselam nangpo pu along chedon sar saidelo, ongdung arat atum Karbi Anglong, Karbi Anglong arat masi labangso akemang ke chedon. Lasi akenangsot lo non ilitum akhei kesung thektik angdeng si do. Lasi labangso kesung thektik angdeng pen jok nangji pulo tangte ilitum council voter list along pen la non tribals amen an ke ingthan lap nangpo. Lalo pulo tangte ilitum akesung lake 80% akesung si ilitum jokpo. Lasi jasemet akesung kepho nang ke lalo ilitum non hong pen kevang a-KJKB akhei atum si dak Karbi Anglong along nangpleng thiplo, latum si boreng avarsai pen danglok, business pen danglok, pirthe council avarsai, pirthe avarsai lo. KJKB akhei atum si ilitum inglong aso kelong nangji an van alanglitum si achitim pen ake-ong 70% ke aron re pen KJKB akhei atum si ilitum avarsai, ilitum an van ke alanglitum si nangcho-endun laplo. Lasi jasemet ilitum inglong aso akhei itum, Karbi, Tiwa, Garo, Khasi, Dimasa dak inglong arat do-an atum ke lasi ilitum methang kelong nangji apot bang aphan bang nangke-en, nangkechodundet, nangke-endunlap, nangcheraidunlap ajoine itum ke duk nangretlo, sung nangretlo. Lasi ilitum non apor an ke itum keduk kangchir angdengsi dokoklo. Lapen ke ilitum non ke itum akhei masi kevirpo angdengsi non dokoklo. Lasi jasemet labangso kachesong lake ithebetlo, council voter list along pen keche kebi akhei amen ke ingthanlap nangpo pusi akemanglo. Laso akemang ke lake ha 2016 2016 aningkan pensi labangso kachesong nangchesonglo, lapen song 24 pen danglo, pen chengloksi ladak penang an hamphang asong atum ta kachesonglo. Lasi chesongbom vangbom penang an ningkan throksi nerkep an nangplengtanglo, bonsitame council kechari atum nonpu anta labangso akemang ke paplengple lake, ratdet akemang lake council kachari atum lake dipthip berthip sakthip lasonsi theklonglo. Lake ilitum ningduk meme lapen khei apharman keklem pihai he pu ke asong isi angtheklo la council kechari atum. Lasi ilitum pangthek nangpo kevangji alang arni abang ke. Lapen non neli dung do akehai Klengsarpo Tisso, alangli ethe tini keningjeji aphansi neli ahin pen choningrilo. Pu ilitum office do yo. Choro parlo. Ilitum pini an labangso kecheng pen lakhalo ri pudangte ni 61 day 61 lo, do or die, long walk to justice abang ke. Lasi pini an ilitum ladak nangkele abang ke Duarbagori constituency arlo dak Thiyoklangso an nanglelo. Lasi Karbi Solangdo arat aphan ta kapachini alamthe abang lapu-an labangso kachesong along chunche tik plengpe tik Karbi Solangdo arat atum an sitame nangkarjapdun thip pen labangso kachesong along kepachunji aphansi abangphutin sitame ardi nangpidun nangpo. Labangso ardi nangpidun nang abang la ithevet, jasemet nanglitum hirjume nangkepijirdun lapen netum ta dolo pu. Labangso kachesong along netum ahin pen nanglitum alongsi dolo lapen hirjume nangpidunlo pu anta netum ahin pen bang ning samlo. Pini an nelitum ni 61 vangdet pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen lapuson nangkangsamdunri abang ningduklo. Athe khei longri longpat ajoine nelitum lapuson Karbi Anglong atok ano keng pen pachetang lapji pulo pini an damde sitame alanglitum ano kangthong asonsi manumandetlo. Athe langdamlo ri pudangte ladak ke ilitum methang aron atang keselam nangji dokok ajok anta alanglitum chepherang aidetlo labangso ajakong anta. Lasi ningduklo Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum aphan pen chenglok CEM, EM, MP, MLA atum aphan tame ningduklo labangso aphuthak Karbi Solangdo arat aphan Karbi atum labangso ajakong kepadolongji aphan alanglitum keklem kepangkri apot alanglitum aphan isi ningdukpiklo. Lasi alangtum prapjin ma labangso paragraph 2 sa paragraph 7 dak keche kebi aso Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen ingthan serak nangpo pusi nelitum kachesong ahin pen choningrilo. Lapen jongsi labangso keche kebi aso amen ingthanthe, parok aso aphan amen ingthanthe ri putangte prapjin pen nelitum labangso kachesong anse angdeng kedeng thuji aphan nelitum ahin pen chesik chedang thulo. Lalo. Neli pen. Oh, kardom. Okay. Neli pusitame thetheni keningje kangtung dolo. Lasi non jasemet ke lalo, ilitum inglong aso akhei atum non jasemet Karbi Anglong along ilitum dak kedo, dak methang kedovek adim ilitum ke non ke bang adet, bang alongri alongsi kedodun ateng cheplangdetlo. Athe chelangdamlo pulotangte ilitum Karbi Anglong along ke bang konamana aso keche kebi akhei atum si dak nangseng nangsumoklo, ilitum ke arvi le dam, ari le dam ta ilitum ke bang akhei anglum si dokoklo, arvi ari le dam ta itum ke chechar thai avelo. Lapen mo ke ilitum ke kengsang arum si dun nangpo, kebi keche akhei atum kopima nang-etoi, kopima nangpinkhat, halatum si, halatum alam si ilitum ke arju nangkokpo. Thihek pen chethandamlo pulotangte ilitum ke halatum si nangpakanpo ilitum aphan ke. Lapuson angdeng si non cheplangbomlo. Lapen non Bokajan punoi, Howraghat punoi, ha Kuki punoi, lapen ha Amreng punoi, Duar Amla punoi, lapen lapu ilitum Deopani, Lapen hapu ilitum angkang pije ilitum ke bang akhei atum si bang cherai laplo. Lasi neli pudam kangtung abang ke lapu-an akesung pen non keche kebe akhei atum dak pirthe nangcherai laplo, Boreng avarsai pen danglok, kachingthur ason amung pen danglok, longle patta pen danglok, lapen sakuri pen danglok, pirthe ason amuta bang hong pen kevang keche kebe akhei atum si bang nangcherai laplo. Lasi ilitum lahei pen ilitum kachepajokji pulo lake tovar isivet. Tovar isivet nalo lake ilitum paragraph 2.7 ateng pen keche kebe akhei aphan voter list along pen amen ingthan lor nangpo, la ingthan lorlo pulo tangte lahei akesung ke ilitum jokvanpo lake. Lahenlo, lahenlo athepi akemanglo, lapen la athepi jongsi itum labangso paragraph 2.7 jongsi ilitum pachundetlo pulo tangte lake ilitum issue issue mo akai pirthe rure tik ilitum lake inglong aso akhei dak ke itum thirklong mese dolongpo. Inglong aso akhei lo pulo tangte ladak ke komane non BJP along kedo, komane Congress along kedo, lapen ha kaprek kaprek asong along kedo atum anta halatum asu asu lapen ha pirthe rure tik an ke ilitum labangso aron awai kang supo lapen halatum anta jokvanpo. Lasi kadokave si ilitum ke jokvanpo pulo tangte non kedobom council kechari atum, non council kechari atum kopi apotsi labangso aron, kopi apotsi keselam kangtung chedetlo. Neli karju kangtung abang ke. Laso aron jongsi ilitum selamle te itum akhei ke kevirlo puke nanglitum council kechari kethe keding atum chini pamelo. Paragraph 2.7, labangso Sixth Schedule aron ateng pen paragraph 2.7 labangso aron implement melo pulo tangte ilitum akhei ke lake thivin thivan si virchokpo pu alam ke non council kechari atum ta chini pame. Chini pame ta kopi apotsi labangso High Court pen order ta pi-etlo. High Court order pi-et ta kopi apotsi selamledet. Kopi apotsi alanglitum amethang akhei, amethang inglong aso akhei aphan kachinghon kavedet. Kopi apotlo lake neli council kechari EM, CEM, MLA, MP atum aphan neli labangso alam arju itum. Nanglitum khei chinghon he ma? Nanglitum det chinghon he ma? Det kacheraikom aphan nanglitum klem ingtungte ma? Khei kacheraikom aphan nanglitum klem ingtungte ma? Jongsi nanglitum khei det longri aphan raikom vet thirklong pen mo issue issue akai aphan ta rengdok rengni dolong nangji, bochelong nangji pulo tangte nanglitum Sixth Schedule aron ateng pen paragraph 2.7 nanglitum implement serak noi, keche kebe akhei aphan council voter list along pen ingthan lor noi, lake nelitum kadokave rat nangchotoi teng-et ta nanglo. Athema epi kachinghon aphan ke konane aron along tok ang teng-et ta nanglo. Epi epi aphan kachinghon ke lake methang arpulo. Pu matha pen nanglitum paragraph 2.7 abang implement noi, athema lake High Court pen ta ilitum aphan hovang nangthu-etlo, hukum nangpi-etlo. High Court pen ta hukum nangpi-etlo pulo tangte ilitum komat aphansi kaphere nangji dolang. Lapen nanglitum alongsi jakong horang ta dolaplo. Lasi council kechari kethe keding atum aphan nelitum ahin pen choningrilo, labangso aron ateng prapjin pen pachun nangpo, implement nangpo, keche kebe akhei aphan council voter list along pen amen ingthan lor nangpo, prapjin pen. Lapen non nelitum akachesong abang ke lapu-an si chesongpo. Non Karbi Anglong adangpi ke nelitum keng pen kedam si, keng pen kedam pachetangpo labangso kachesong. Lapen anparta jongsi council kechari atum labangso paragraph 2.7 aron ateng nangpapleng, paplengplelang, keklemji aphan thang kengkam chejorjelang pulo tangte lapen ingtui muchot akachesong abang ke nelitum dengpon thupo. Lapen ingtui muchot angdeng ta jongsi selam thuthelam tangte lapen kachesong abang ke angdeng abang ke angthun abang ke ingtun ingtui ponbompo. Lapen mo iphrang jongsi labangso aron ateng sela kachesong, laso aron ateng selam pu kachesong pen mo suluk sodak pine dokok pu tangte lake council kechari atum si lake adai do nangpo. Lasi neli ahin pen la-an thansi neli lam pajut ingkoklo. Kardom. Thi atum thinon lapen rengji atum rengdon. Seta laso kemang ke netum ke lake klemkle pusi, paplengkle pusi ningjelo. Lasi lake nelitum pangbarverlo lake master mate thanbang anghoi along ingnivek abangsi neke osomar aphan lo thanthe pu ningje tenglo. Nangli jongsi lo than ingtungte pulo tangte halaso master thanbang anghoi along kangni neng kenang si bedalo. Klemkledet non. Lo kethan kangtung atum dolang hente. Lason thakthaksi rat aphan chinghonji, rat kemang paplengji. Lapen paplengple ke lake hala kachari anghoi along kedo atum arpu lo ke. Lasi jongsi rat akemang jongsi paplengpi ingtungte, rat akar-i paplengpi ingtungte pulo tangte, thi atum thinon, rengji atum rengnon pule ningjeji pulo tangte lake halaso rat kachari anghoi along ke ingni nangnelo lake. Kangniji a-ot se avelo lake. Oh, rat apharman keklempi kangtung atum, rat aphan kanghon kalanaji atum dolang kente. Oh, peknon. Jongsi nangli ningje ingtungte lapen klem ingtungte pulo tangte. Jo lasi lason helo. Lapuson dinghak lo hala kachari anghoi along kangni atum. Seta non la nini nithom aphrang nelitum official sai hem pen le abirta kali pusita asap sap ke birta nanglelo, laso kemang aphuthak chingki nangchingvai nangpo abirta asap sap ke longlo. Ta ning theklong ke kalilang, tema, ta nangle hoihoi lo. Seta official le vang pusita non amat nelitum kaningje kangtung ke lahelo, lake kachingvai nang-o nangji athai avelo. Kopisi kachingvai athai dolang. Ingthan pen non. Oh, kemang ke keche kebe konat mana aso amen ingthan nangji pulo, ingthan pen non, jutkoklo kente. Kachingvai nangji athai kopisi dolang ante lake. Lapen akachesong ta pini penap le kachingvong kali. Ha 2016 aningkan pen. Lapen laso aphuthak keklemji aphan ta committee ta seng langlanglo. Non pisi phri dak lonte. Lasi akemang aphuthak klem pachundet non. La nelitum arideng non nanghodai kok, jutkoklo. Lahelo, kachingvai o-e athai avelo. Tangte sir, nanglitum non chesong bom pen, bom dam bom jongsi laso chesong pen ington kok lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi initiative nang-en-e pute nanglitum labangso kachesong pen ansose amede ingthur thulang ma sir? Oh, lake ingthur nangkokpo, lasi thithi burbur kachesong pulo, lasi keng angdeng ke la keng pen kedam anchotji lapu kali. Ya. Angdeng lapen anpar akangtui angdeng ta lake dam nangkok. Athema mo pen apu elo, laso akemang le jongsi plengple pulo tangte ilitum ke lake ningkan 10, ningkan 10, ningkan 15 aphi ke lake ilitum arideng pensi phludutpo abe ke. Lasi non la Karbi Anglong kedam pachetangdet aphi anta jongsi council kachari atum amek anu kangthong chekrong-et, laso kemang paplengple lang pulo tangte lapen ansose anpar akangtui angdeng ta lake dam nangkokpo. Seta laso kemang keplengvek nangpo, laso kemang keplengji aphan ko-an ma ador keso, ko-an ma anam keso, kopima ketu neng ketudet nangpo itum. Vi phik pran pen tame kopima ketu neng ketudet nangpo. Seta laso kemang keplengvek nangpo. Lahelo. Tangte sir, nanglitum chesong bom vang bom pen nanglitum la non Karbi atum pini nanglitum aphan pasiksak dum do ma? Non amat. Monit atum pen pasiksak. Oh, monit atum pen pasiksak, mane bang keche kebe atum nanglitum aphan pasiksak dun lapuson do ma? Oh. Theklong. Non amat abang ke nelitum pu la ni 61 kevang an ke monit monor atum pen nangpasiksak dunpo abang ke nelitum ahin pen chechak longlelang labang ke. Monit monor atum pen nangpasung dunpo abang kalisi kachitu abang ke mepiklo. Arong tin sitame monit atum tovar nangbarsi hirjume nangkepidun, ning nangpathedun lahelo. Rong asar, rup asar kethe keding atum pen chenglok dak pipo phurun. Riso nimso aklimang phar thurpak thurpak si hirjume nangpidun. Lasi lake kechunji angthek lo pusi ning ke theklonglo. Chunvekpo lake. Ansose chetun nang, ansose itum ning chipe theseroi nang, chunvekpo lake.